Аԥсны атәылауаҩ шәҟәы Гал араион аҟны ишынхоз рҵабыргуа аршаҳаҭга рыҭара иазкыз аилацәажәара убасгьы иалахәын аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апаспорт-визатә маҵзура аиҳаби, араион апаспорттә ҟәша ахаҭарнакцәеи араион ахада Ҭемыр Надараиеи. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецбиа еиликаауан ареспублика атәылауаҩ шәҟәи араион аҟны ишынхоз рҵабыргуа аршаҳаҭга рыҭареи рзы аусқәа шеиҿкаау. Иазгәеиҭеит урҭ зегь шымҩаԥгатәу Аԥсны Аконституциа Хада инақәыршәаны. Иҳәеит, азакәан аилагара аӡәгьы азин шимам. Иахьазы имаҷҩым араион аҟны ишынхоз рыҵабыргуа аршаҳаҭгақәа зырҭахьоу ауааԥсыра. Дара Қырҭтәыла ишатәылауаҩу азы апаспорт рымамзароуп. Иахьатәи аамҭа азыҳәан ихар амаӡамкәа имҩаԥысуеит, избанзар шықәсык аҩныҵҟала 8000-ҩык рҟынӡа ааԥхьара ҟарҵеит, аҳәара ҟарҵеит, абри аҩыза ақьаад роурц азыҳәаны абра ишынхо, аамҭалазтәи ишынхо ашәҟәы абри, нас аусура иаҿуп, уа амамзызқәа ауп иацу. Убра азакәан аганахьалагьы аԥсахрақәа аҭахуп. Убри, нас, апарламент адепутатцәа рҟынӡа инагоуп, даргьы еилыркаауеит, ара ирацәаҩны иҟан Гал, апроблема рыӡбап ҳәа ҳгәы иаанагоит. Араион аҟны убасгьы еиҿкаауп абашьҭрала иаԥсыуааз рмилаҭ ашьақәыргылара иазку аусқәа. Аԥсны иқәынхо ҳажәлар ирдырырц сҭахуп, абра Самырзаҟанц ҳәа ҳзышьҭоу ажәытәтәи аҳәаақәа ҳгозар, Гал араион иқәынхо, аԥсуа жәла зманы иқәынхо 5000-ҩык роуп. 50 000-ҩык рҟынӡа иахьоу анхаҩцәа 10 процентк роуп аԥсуа жәлақәа зманы иқәынхо. Убарҭ 10 процентк 5000-ҩык рҟынтәи арзаҳал рҩит 300-ҩык инареиҳаны. Ҳшәыҳәоит, абри ашьҭа, ҳабацәа рышьҭахь ҳшәыргьежь, ҳажәлақәа ҳгарц ҳҭахуп ҳәа. Ари ҳара аӡәгьы ҳиқәыӷәӷәаны мчыла иҟаҳҵаӡом, ари ауаа рхатә гәаԥхарала, рхеилкааларала апропаганда ҟаҳҵоит, аиаша азыҳәаны, избанзар уи ҳаҳәынҭқарра аинтересқәа ирықәшәоит, уи апропаганда ҟаҳҵоит, аха аӡәгьы мчыла акгьы изаҳауӡом. Убри азыҳәаны иахьа 300-ҩык рҟынӡа еиҳаны ирыҩхьеит арзаҳал, 110-ҩык рҟынӡа ироухьеит, 50 абжәы акомиссиа ихысуеит, уигьы ироуеит, 110 акомиссиа ахысран иҟоуп, рзаҳалқәа шьҭоуп. Са сгәы иаанагоит, абри мызк аҩныҵҟала, абри измауцк иаанхазгьы, абри 300 ҳәа ҳазҿу рҟынӡа зегьы аҩыза азин роуеит аԥсахра азыҳәан. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Қьецба апаспорттә маҵзурақәа рҟәшақәа рхаҭарнакцәа рнапы ианиҵеит изҿу аус азакәан инақәыршәаны инарыгӡаларц. Убри аан иазгәеиҭеит ари азҵаара иазкны ас еиԥш аилацәажәарақәа шымҩаԥгахо ареспублика егьырҭ араионқәа рҿгьы. Анаҩс иҟаҵахоит алкаақәа. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.